Mae CRIW CELF. Heddi, dyn ni'n mynd i bod yn neud lluniau o bwys bwys bang ymladd, arch-arwyr yn ymladd. Felly, os ydych chi wedi gwneud yn eich comics lluniau o bobl yn ymladd, dyn nhw'n cweit yn edrych yn digon cyffrous. Wel, jyst chydig o syniadau fan hyn i helpu chi falle i roed pethau'n fwy dynamic. So, falle bod chi wedi gwneud llun fel hyn, dyma ni arch-arwyr. Dyna ni ddim yn pensel, just yn sketchy, achos dyna sut ni'n dechrau gwneud rhyw un gyda action. Falle bod chi moyn rhywun yn bwrw rhywun arall. Dyna fe, crash, y person yma'n cael ei bwrw. Problem gyda hwn yw, dwi'n mynd edrych yn dynamic iawn, ydw e? Dwi'n mynd edrych yn cyffrous iawn. Hyd yn oed os chi'n newid gwyneb y person yma a sgwennu bang, mae dal tim bach yn stiff. Mae ddau jyst yn sefyll yn syth. So, un ffordd o drwsio hwnna neu o leia helpu fe yw yn trio meddwl symudiad y corff. Mae'r corff yma wedi onglo mewn tipyn bach. Meddwl am sut mae'r llaw yn symud, falle. Bydd breichio mas fel yna. Y person wedi troi. A mae'n edrych mwy fel tas fe'n symud. Felly llinell symud, dyna'r ffordd mae'n symud. A wedyn ar ôl bwrw, y pethau'n symud nôl bron yn syth. A mwy o galed mae rhywbeth yn cael ei bwrw, y gyflyma mae e'n symud nôl. So, wwsh. Felly bysa'r pen crac yn cael ei bwrw nôl. Ti'n gweld? Jyst wrth feddwl am onglau'r corff, a pwyso mewn a pwyso mas. Mae'n syth yn edrych yn fwy dynamic a fwy cyffrous. Allen ni gwthio fe hyd yn oed ymhellach, falle bod y person yma wedi bwrw fel yna, braich yn dod i fyny. A wedyn beth am bod wedi bwrw mor galed mae'r person yn hedfan ar draws y stafell. Meddyliwch am beth sy'n digwydd i'r breichiau a coesau. Ti'n gweld? Mae y bron sy'n mynd off y ffram. A nawr mae'r bang yn teimlo'n lot fwy effeithiol. So just sketch yw hwnna, na i roi bach o ink ar yr un olaf, yr un mwy o dynamic, jyst i chi weld falle sut bys y fi'n datblygu rhywbeth fel yna. Dyma'r arwr fan hyn. Crac. Eto, ydych chi'n gallu newid llefydd falle un o'r coesau i fyny. Chi'n gweld? Lot fwy dynamic na'r un cyntaf. Bang! Allwch chi gwthio fe hyd yn oed ymhellach, na ni llun fan hyn o ryw badi gelyn yn falle seithi rhyw, so'n gwybod, energy bolt neu rhywbeth, at ein harwr. Mae'n pwyso mewn, mae'r dwylo ar led, mae'n sefyll fel tas fe'n pŵer i gyd yn dod, a mae'n seithi. Cos chi'n mynd dangos bod e just wedi zapio fe'n llwyr, beth am cael yr person arall wedi gadael y panel. Chi'n gallu defnyddio'r ffram ei hun, ffram yr panel y comic i helpu chi, wedi seithi mas. Falle wedyn bys y llun nesaf yn dangos ongl gwahanol, sy'n wastad yn help. Os ydych chi eisiau rhywbeth edrych yn fwy dynamic mewn comic, ongl o tu ôl yr un drwg, a mae'r arwr ar y llawr, so beth sy'n digwydd yn hanol yr action neu hyd yn oed just ar ôl yr action. Lle ni gael e'n dweud rhywbeth. Ha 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 ha! Rhywbeth fel yna. Mae yna le fan hyn hefyd i gael rhywbeth. Mae wastad yn hwyl i gael sgwrs wrth i pethau digwydd. Yn sicr yn Marvel, maen nhw'n gwneud hynny, mae'r sgwrs sy'n digwydd wrth i'r cymeriadau ymladd. Yn y ffordd o osgoi just sgwrs boring wedyn yr action. Lle gael ar yr un pryd. Ond y peth pwysig yw, fel unrhyw symudiad, i chi just ymarfer yr symudiadau, sut mae'r corff llinellau symud, felly gwyliwch martial arts neu beth bynnag, i weld sut mae'r corff yn symud wrth wneud y symudiadau gwahanol. Mwyn wneud eich scenes lle mae'r arwyr yn ymladd yn fwy cyffrous. A dyna ni, bach o liw, a ydych chi'n gweld, dwi'n edrych yn llawn cyffro. Felly, cadwch yr ymladd ar y papur yn lle go iawn,
A sgwini ffwrdd, celf ar y bwrdd, a newch chi fori. Hwyl!